ni Donna V. Oh, sige. And syempre man, sa mga nag-aantabay sa inda mga radio transistor, good afternoon. Bako po madali sa tuyang inagihan mga tugang kan bagyong Rolly, no? Maka murumondo po nga ni paghiling-hilingon so mga pictures and videos na magkahiriling ta sa Facebook, kung sain man po na social media platform, and of course sa internet, no? Magkahiriling ta po talaga. May mga harong na mga nagkatarambunan, may mga hayop na distroso. So karabaw nga ni kan sa kuya na primuhon, binuno na sana. At baka ngaya day lugod mapakinabangan. Binuno na sana so karabaw. Day man ako nakatana papamaram. Alawigon, yaon sa Santo Domingo. Ako, beken men. Day sa kong day ako nakatana kan karne. Okay. So mas maray na ngaya ini kaysa sa makarawan lugod ngaya, no? So binuno na lang ninda habang buhay pa so karabaw. Ta tinamaan kan, di ko araw kung ano nangyari, kinalambre o kung nabadulan kung ano. Sige. Ang ano yan, so iba man na mga daay na po na pakinabangan, ilubong na sa nagaro, no? Kaysa magkausa pa po ning lalo na helang para sa satuya. So ngayon na pagkahapon mga tugang, pag-urulay-ulayan ta, at before bagaso bagyo, nag-urulay kita kung paano kita ma-preparar, paano kita masiguro na ligtas po kita sa bagyo o ligtas kita sa distroso na daradara kan bagyo. Ngunyan ko naaraman sa sakuyang pagbabasa-basa, mga tugang, pagkatapos palan kan bagyo, igwaman giraray ning piligro. Igwaman po giraray pala ning piligro right after a certain calamity happen. Ano da? Alat lang, tamay nag-text sa kuya na pagkahapon. Ay na ito. Kuya A, good PM tabi. Ano tabi tadai ko na nadadangog si Chi Antibola. Katandem ni Lolo Edwin. Makalo. Rinulolo na si Direktor sa DCGB sa Escaramuza. Hadaw anong nangyari sa iya? Ako doon ko, si Manaychi, busy. Busy. Busy kaka asikaso. Kaka malinig kan harong. Anong mga papakarayon sa harong? Ano? So ngayon na pagkahapon mga tugang, pag urulay-ulayan ta iyan, igwa pa man palan Kuya John na piligrong dara, o igwa pa ki risk, pagkatapos kan mga kalamidad, bako man palan pagkatapos kan, halimbawa bagyo, safe na kita. Kung una-una na nakaligtas kita sa bagyo, daing na so harong ta, daing na distroso sa satuya, risky man palan giraray mga tugang iyan pagyaon diyan pagkatapos kan bagyo. So ngayon maaraman ta kung ano da ang mga gigibuhon ta para magkaiwas po kita sa mga helang o sa mga pwedeng mangyari sa satuya na bako magayon o sa mga maraot na pwedeng mangyari sa satuya pagkatapos ning sarong kalamidad or sarong sa Tagalog sakuna. Tabako man palan bako pa man palan kita mga tugang 100% na librido sa peligro pagkatapos kan mga kalamidad,
So ano da ang mga dapat niya to nagibuhon tangani kita maging librido o at least kampante po kita na safe kita right after di typhoon or pwedeng yes sa bagyo, mga kalamidad. Sige daw. Sa pwede po kamo sa kuya mag-upload sa tuyang cellphone number, no? 0927-3980955 and sa talk and text 0951-929-3998. Again, 0927-3980955 and 0951-929-3998. Sabi digdi, iwasan daw ang pagkakasakit pagkatapos ng sakuna. Tabaka, masabi kita, ohoy, ayahay na kita. Ligtas na kita sa bagyo. Di man kita na ano. Igwa pa palan ki peligro. Number 1, maglinig da po, mag-disinfect, bako lang sa iba, sa lawas, tanganing maiwasan, ang paghelang, dulot po, o hatod kan mga mikrobyo, mga virus, mga alamag. Usually, may alamag mananggad baga talaga, Kuya Junta, na dumog, no? Diyan ba nabubuhay ang alamag? Pwedeng sutinapay. O, sabi nga ni baga, bago ngaya ang bagyo, mag-preparar, bago ngaya ang bagyo, magtipo na ning mga pagkaon. Kung ang halimbawa, nagtipon kita ning dakol-dakol na tinapay, yan palan, pig-aalamag, mga tugang, pigahalamag palan iyan. Ay baga, ang tinapay. Mas madali alamagon, Kuya John, pag nadumog-dumog kidiet, so nagmurumoist, no? So, maglinig po kita, and then before kita magkaon kaya ng mga tada, halimbawa tinapay, ilingon ta kung pwede pa kaunon. Tabaga pagkatapos kan bagyo, nagutom kita kakalinig, nagutom kita kakasigid, kung ano pa ang paragibuta, nagutom, nagkaon kan tinapay, di tapig hiling, may alamag pa lang, o may amag. Pwedeng kung ano pa ang nakalaag dyan. So magpasiguro po kita sa mga pagkaon. Kailan po magtubig sa daraga? Wala po kaya mainom. Ayan sana. Marinda Kuya John, sa daraga. No idea? No idea pa? No idea pa kita, tabi. Good afternoon, tabi. Kuya ay pakikamusta man kay Manang Elsa Antonio Nanrica Antonio kan Barangay Milabica, Virac, Catanduanes from Manuel Dato ng Holy Rosary, Bacon. Sige. Salamat po sa inyong mga pagpapakamusta ngunya na pagkahapon. Dahil pa kita ki-update sa Catanduanes, no? Oo. Bareta ko nga ni si DJ Toyang da kan DCG akang OKFM papadaraw na naman sa Catanduanes. Sige. O yan na, maglinig, mag-disinfect and ilingon tabi kimarhay kung ano ang mga pig-uungita sa mga sa mga pagkaunta. Madali po baga maghalamag, ialamag pag halimbawa na dumog. Siyempre, pag bagyo, luwas laog ang moist, luwas laog ano pod kayan? Saruso, no? Nagsasaruso, nakakalaog sa harong. Mga alas nga ni kita, taday man naluho sa harong, pero mailing ta dumog. Ngani makaligtas po kita sa sa paghelang. Ngani kita maghelang pagkatapos kani mga bagyo, habasabi digdi humingi ng medical na tulong kung ikaw ay napinsala, may sakit o nahihirapan, igpawan ang stress. Stressful man ang talaga, no? Imagine mo halimbawa, sarap kita duman sa mga
Pareho ki Diyos natangkasan ki atop, inagian kan baha. Talagang nakaka-stress. So, bako lang po pinansyal na tabang ang satuya na kaipuhan. Bako lang po pinansyal na tabang, pwede man po kitang maghanap ng kaistoryahan o makakatabang sa satuya emotionally. Tanagpupuon niyan sa stress, depress. Pag na-depress ka na, may depression ka na, iba na, may mga iba nga may mga istorya na sabi nga sa Tagalog, nasiraan na ng bait dahil sa mga aruga ng mga pangyayari, no? So, pwede man kita maghagad ng tabang sa mga kinauukulan o kung saan na pwede makatabang sa satuya. Bako sa na financially, pati po emotionally. Saka, saro pa ini, sabi digdi, protektahan ang ating sarili mula sa mga peligrong dulot ng hayop at insekto. Pagbagyo, Kuya John, dakulo kitang mahiling dyan ng mga hayop. May mga tama, iba so may tama, iba so nakawara, iba so nagadan na mga hayop. Iyan po, may peligro man po giraray. May peligro man po giraray iyan na dulot sa satuya. Ining mga, syempre, so habitat ninda, so mga pinag-istaran kaning mga insekto or hayop, nagkararaot man. Isipon ta, stress man ini. Sabi digdi, iwasan da atabi o di sa mga peligro na daradara po kan mga hayop and insekto. Iwasan po ang mga ligaw na pakalat-kalat na hayop at mga nangagagat na insekto. Usually, normal talaga na mahihiling ta sa luwas ini, mga halas, mga alas, marikong sawa. Pero bako man, kung sadit-sadit lang, pero kung dakula makatakot man, kung makahiling da po kita, iwasan ta po iyan. Then, minsan di darakop kaya, di darakop yan, piranang sawa ang nahihiling ta, mga tugang, bago and pagkatapos magbagyo. Una, kung may nag-apod sa kuya ngunyan. Aliyon da po sa mga gadan na hayop, or maghapot sa mga lokal na pamantayan sa lalong madaling panahon kung saan po iyan ilulubong. Siyempre, may dulot man yan na peligro sa satuyang salud kung pabayaan ta sana sa mga nagada na hayop na yaon sana nakatiwangwang dyan sa luwas. And, siyempre, parte na po yan kang paglinig ta sa satuyang palibot. Dahil po pagpabayaan na mga nagada na mga halimbawa, mga ikos, bayong, etc. etc. Bako sa na mabata, kundi may peligro pa. Nadidecompose kaya yan nalalapa, sabi nga ni mga tugang. Nalalapa. So, kita man ang bahala sa seguridad kan sa tuyang palibot. Especially sa mga araw kaning panahon na dakol po ang mga hayop na nagkakalat-kalat sa satuyang palibot para at least kung ang aki mo, kung aki ta sa ditpa naglalakaw-lakaw sa luwas kan satuyang kudal, kung yaon sa laog kan satuya na kudal, at least feeling ta safe kita, safe kita na daisin da makakagat, daisin da makakatungtong kung ano-ano, para sa safety man po graray kan satuya na bilog na pamilya. But anyway, sa satuya pagbabalik mga tugang, dagdag na mga pagirumdom or tips para makaiwas po kita na maghelang pagkatapos kan mga
kalamidad. Oras niya to, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nagkakaranas ka ba ng eye strain? Sumasakit ba ang iyong mata dahil sa pagbabad sa gadget o computer? Patakan na yan ng DocF Eye Solution. DocF Eye Solution, pinaka-epektibo at natural na solusyon para sa iba't ibang problema sa mata. Wala akong antipare ngayon dahil 1 month nang gamit ko ng eye solution. At may parang grasya talaga ni Lord sa akin ito Dahil ako ang gumagamit, na-experiensyahan ko yung efektibo sa sarili kong katawan. Magdalena Soriano po, farmer, Dueñas, Iloilo, 82 years old. DocF Eye Solution, your partner for good eyes, for good life. Mabibili sa lahat ng Doc Alternativo, the Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Si Alden
Dean Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Believe talaga ako kay tatay. Lagi siyang tumutulong sa gawaing bahay pag nagbe-breastfeed ako kay nanay. Malaking bagay ang suporta ni tatay upang makapag-breastfeed si nanay ng maayos. Buong lakas ang kailangan upang makapag-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At makapag-breastfeed kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ganon din dapat ang ibubuhos ni tatay upang matupad ito. Idol ko si tatay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtaranong. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores.
Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. May pangapudan ining sa tuya na sarong listener. Prime water ngaya, magpabulos na tabi kamo kay tubig, tatibaad alamago na ining mga gripo mi tawarang tubig. Managad ano? Pagalon pati ang daing tubig, no? Very very hard talaga na mag ano yan, oral daw na dahil kita kitubig. So hopefully balik na sa mas lalong madaling panahon ang tubig. Paano nga kita kani makakalinig ngaya Kuya A? Wala man nga kitubig na nagbubulo sa gripo. Good afternoon daw Kuya A. Asin sa Bilog na Bicolandia, keep safe po. Good afternoon po sa Gabos na taga-barangay Kabakungan, Manito Albay. Thank you, more power. Watching live from Taiwan. Hali po yan kay Sir Raymond Montero. Maray na hapon tabi sa indo dyan. Sa mga nasa Taiwan. Overseas Filipino workers. Pinag-uurulayan ta po mga tugang kung paano da kita paano ta maiiwasan na magkahelang pagkatapos kaining mga kalamidad, specialmente ining bagyo or pagbaha. So, sabi digdi, panatilihing ligtas ang pagkain at inuming tubig. Of course, no? Siyempre, sisiman ang mamuya na magkaon kan may ati o mag-inom ning malinig na tubig. So, paano tabi iyan masisiguro na malinig ang sa tuya na pigkakaon? Sabi digdi, pwede da po na bako ligtas nakaunon ang mga pagkaon sa panahon pagkatapos kaning mga emerhensiyang ini. Pwede man daan na ang tubig bako ligtas para sa para sa pagluluto. Kasi data talaga aram data aram kung malinig ang tubig na nag-aagi sa gripo ta, kung malinig ang tubig na naaarok ta kung sain. So kung dahil po kita confident, no? Kung may duda kita na tibaad kontaminado ang tubig na sa tuya na pigiinom o iinomon, dahil na pag-inomon. Madama kita sa medyo sa iling tasuro safe na tubig. And gigibo ka yan mga tugang, pwede da tabi na pakala kagaan. Dahil basta-basta, lalong-lalo na po ang mga kaakian, Lalong-lalo na mga kaakian, dito po magpabayaan na yan, kung sa insinda mainom. Kasi during the time na nag-uuran, nagbaha, pwede talagang makontaminate ang tubig na sa tuya nagagamiton, especially sa pag-inom, no? Makakamati kita. Anong mangyayari? Makakamati kita rin pagkulog kitulak, diarrhea, etc., pang mga kahilangan, ang pwede tang makua. Kasi, bako po kita sigurado sa tubig na nagbubulos o sa tubig na nakuata right after the baha or bagyo. Pwede man daan na bako ligtas ang tubig na gigibo o gagamiton sa paglinig o pagkarigos pagkatapos kaning mga kalamidad na ini. Arog da akan pagbagyo asin pagbaha. So, dakulaon po ang posibilidad na makontamina
ang mga tubig na. So pasiguro po kita kan mga gigibuhon ta o gagamiton tang mga tubig, especially kung iinomon ta o gagamiton ta sa pagluto, no? Pero kung paglinig sa salog, medyo okay naman 'yan. Pero isip-isipon ta po kung iyan po iinomon ta, no? Mas magayon na ang gagamiton ta sa pagluto and iinomon na tubig, pinakalaga-kagaan mo na, no? And of course, Pinoy po kita dapat updated sa mga anunsyo publiko na sasabihon kan sa tuya mga lokal na mga otoridad kung ang tubig na sa tuyang iinomon ligtas o dai. Kaya pasiguro po kita ning marhay, tasig baka nagparasaralod kita sa gripo tapos biglang pumutok ang bareta na igwa pala na nakasalak sa mga tubo kan tubig tang mga kemikal o kung ano man ang mga bakterya, no? So ano pa man, nainom ta na. Dapat updated po kita. And sabi ta nga ni, magpasiguro. Permita po na pagpakalaga-kagaan sa tubig. Ano? So sige. Maging aware man da po kita mga tugang sa pagkakalason dahil sa carbon monoxide. Carbon monoxide. Sabi digdi, ang carbon monoxide ay hangin na walang amoy at walang kulay na maaaring magdulot ng biglaang pagkakasakit at kamatayan kapag naamoy ito. Huwag gumamit ng mga like mga bata ngunyan, dakulon po ang magagamit talaga kani. Dakulon po ang magagamit kani. Pwede tadaling mako sa mga generator. Sa mga iba baga talaga ang parong, no? Kang mga nagluluwas diyan. Usually, sa mga magagamit databi ki generator ta aramta na dai paman po ki kuryente sa panahon na ini, usually, so mga kayang mag-afford ning genset, no? Ma-generator talaga. Siyempre, nganing mas maliwanag sa arong, bako mainiton, at least igwa ning supply ning kuryente. Day po maiiwasan niya na maggamit ki generator ngunyan. Pero paano da kita magamit kay ning generator? Pwede da po iyan sa luwas kan harong ilaag ang generator bako sa laog. Siyempre subuga kan generator pag linag tayan sa laog kan harong ta. Gano man sa nakita ka iyan langhap kan pigbubuga kan generator, carbon monoxide, no? May maraot po na epekto iyan sa satuya. So sa mga magamit po ning generator sa panahon ngunyan, na medyo mapagal. Siyempre, aramta man kuya dyan, pag daing generator o daing kuryente, mahanap kita kan kapreskuhan kan lawas ta, mahanap kita kang liwanag pag abot kibanggi. Ma-generator talaga. Ili pwede tada po ilag ang mga generator na iyan sa luwas. Kan harong. So, dahi man madumog na maraot sinda. Baga, safe man sa lugar kan generator na dahi maraot o madudumog at the same time, safe man po kita sa pigbubugang aso o pigbubugang gas hali sa tuya ng mga generator. No? Medyo basta sa nakita magamit kan generator, iralaag ta sa laukan harong. Ano? Sa lawas po kita, malaag kan generator. Tanganing data magkasara ngab tabi an aso na nagluluwas po dyan sa tuya na mga generator set.
May mga nangangapudan sa satuya ngunyan. Kuya A, mangangapudan po kami, tawara po kayang tubig pa digdi sa rawis. Digdi sa purok 5 hanggang ngunyan, dailamang nag-aasikaso digdi sa rawis. O, day pa tabi na tubig dyan sa rawis. Nangangapudan na po sa mga taga-rawis, especialmente sa purok 5. Reparo na lang po, ano? O baka igwa po ki mga na-damage dyan. Kaya day po ning kuryente dyan sa rawis, ano? Ano na lang po sa LCWD, sa rawis databi, purok 5, daipa ning kuryente, daipa ning tubig. Kuya A, saludo ako sa mga announcer and reporter kan DZGB. Tamaurag, dapat tawan kamo nin Plaque Hall of Fame. Tamaasahan kamo lalo na pag may kalamidad, emergency, garo man sana kamo, mabuhay po kamo, kuya. Salamat tabi sa indong tiwala na pinagtatao po sa DCGB. No? Sa mga panahon ng kalamidad. So, sabi nga ni, yun ini ang satuya na sinumpaan in the service sa serbisyo publiko, ano? So, iyan baga it's a must na yaon kita dyan sa mga oras ning kalamidad, ano? So, sabi nga ni, it's our pleasure to serve you. So, ayan mga tugang, diit na tips, tangani na makaiwas po kita na dai kita magkahelang during or after kaning mga kalamidad, so mga kagatkan hayop, so so paggamit ning mga generator sets, pwede tabi daya na magdaraning peligro sa salud kan sa tuya na mga miyembro kan pamilya, and so mga kagatkan mga kagatkan mga insekto, etc. Ano? So, po yan ang mga bagay-bagay na sa tuyang pag-iwasan. And syempre, habang naglilinig, mag-disinfect sa mga pagkaon, kay puhanan siguraduho na malinig, specialmente ang mga tubig na sa tuya na iinomon. Dapat permi po kita na areglado. Kung dahil kita confident sa tuya na iinomon, pwede man na pakalaga-kagaan po mo na daatabi ang tubig na mga iinomon ta, no? Sabi ka ni ba, paano ba nga Kuya A, di man niya nagbulos na tubig? Okay, so maalat-alat na lang po kita kan serbisyo kan tubig, ano araman niya to na inagihan po kita ning kalamidad. Okay, nasa linya, bago kita magpaaram nasa linya, si Kuya Jimmy. Kuya Jimmy, please come in. Yes, Kuya A. Kuya Jimmy. Anong A? Oh. Anong A? Adorable. Okay, ano lamang ang istorya, Kuya Jimmy, ali dyan sa lawas? Yaw na kung ngunyan digdi sa halipasan ako sa Libon, nagpropay nga ako, nagtapay ako digdi sa munisipyo kan Ginobata. Nabigla kita, dahil lang may initial na informasyon kitang na-receive na si Presidente maabot digdi. Wala man ba kita kiuro informasyon bang nakuha ka sa bago? Yes po, oo. No, na ang Presidente nakatala na mag-abot digdi sa tuya. Pero so mali siya may kaso bago digdi sa 3rd District. Iguanin chopper na sigan kapad-kapad digdi sa area ng 3rd District. Kung matatandaan kan Bagyong Rolly ang Travesía de San Francisco, San Rafael, iyo ang rinabasan kan plus flood. Iguang mga gadan, igwa pang missing na dahil pa nagkakakurua. Ngunyan, na kauron ko digdi sa munisipyo, si Mayor Jemaan Punghoko, may kahuron siya, PSG, na nag-informar na ang Presidente maabot digdi sa area, sa lugar na nangyarihan katong plus flood na katarabunan sa mga harong,
buminalunbon sa mga darakulaon ng mga gapo, mga volcanic material, sa mga volcanic debris. Mhm. Dahil ugaring inin na eksaktong detalye kung ang presidente mababa o sa itaas na aerial survey o inspection. Yan ang niya to maintindihan sa mga oras na ini. Oh, And so alkalde, pinaghapot kung ano, mapreparar sinda, digdi sa baba, kung ano ang gigibuhon, masabat sinda, sain masabat. Mhm. No need na data primero, dahil man swab test si Mayor, kaya dahil man makikihampangan ang presidente sa rin man na opisyalis digdi sa tuya na araw na. Gustong sabihin, duang bagay, kung magbaba ang presidente, siya sana an wara na nin dakol pang sa sabaton o mga seremonyas negative na o baka sa taas na kabata nag-uran-uran digdi. And Okay. pero digdi ang Malaysia niya to ta may mga naka-park na army truck sa ginubatan. Most probably indikasyon ini na talagang may pinakusog na seguridad digdi sa area sabi Kuya A. Yes. So, ang mangyayari, Kuya Jimmy, siguradong maabot ang presidente, pero Dahil may eksakto, dahil man bagayan ni warang eksakto abiso. ko. Dahil igong abiso, ang gustong sabihin, dahil dahil man niya nagtataram kan talagang anong oras, eksakto lokasyon for security purposes. Okay. Pero may abiso na digdi sa munisipyo kay Mayor Gemma Anong Oko through PSG na ang presidente anytime pwede daang pwedeng bumaba, pwedeng sa taas na. Okay. Nasa presidente na yan ang desisyon. Yes. Pero date ang tsansa na makikihalubilo siya. Sa chance ang makihabalibo, dari man sa na indirectly, tigtaram na, dahil man siya makikihampangan sa isay man na opisyal. Okay. Aha. Kaya si Mayor, digdi na siya sa munisipyo. Talangan man magparatindog-tindog ngayon ako duman sa Rabisia, sa Magapo. Oo. Sa primero, dahil man siya pwede magrane. Sa health protocol. Sa protocol. Na inapot si Mayor ko na swab test. Dahil man nga ako nagpa-swab test. Dahil ka man nga pwede magrane. Oo. Ay, baga. Hindi na siya. Ngunyan, kita, trabaho ta sa media, kinikitan sightseeing. Sightseeing sana. Dahil alawig ko man ang oras mo, no? O, dahil na. patapos na kita, Kuya Jim. O, dahil kumisan ako, marinayal ako taon-taon sa nganing alis sa ngimot mismo ni Mayor. Baka sa programa na lang ni Bibi. Nabigla nga niya ako na sa presidente ma-recorrida din sa area kan ginabatan. Okay. Kuya Jimmy, go. demo data ba ipagbabaan telepono, kakauruno ka ni Director Edwin sa off-air? Oo. Taod-taod. Sige na. Out na ako. Okay. Sige, salamat on tabi. Ayan po si Kuya Jimmy na salita hali dyan sa ginubatan. Abiso tungkol sa pag-abot kan sa tuyang presidente. Digdi po sa Kabikolan ngunyan. Sige, salamat sa mga nagandabay sa Kuya Nguyan na pagkahapon. Mga tugang sa Girare po kita mag-iribanan sa aga. Alas 2 hanggang alas 3 ning pagkahapon para po yan sa programang Usapang Pamilya. Salamat po sa inyo, boss. Kami po nagpapaabot na ang pamilyang Borogkos harayo sa pagtio. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat, isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Maati asin mabata na origan, manukan. Asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panlinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar. Arog kan salog, kanal, o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na. Ang Zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga ang Bay. Asin hanapon sana si Casey Bermas. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang!